ma pean kiiruse pool tundi on sõita, siis ma olen ühe spoti peal, vaatan, seal püüan. Mul on kõik varustus kaasas. Kõige tähtsam rohuvott. Siis on lantide vott. Kollane on söögivott. Ja seal on sama varustus ja kaks õnge ja muidugi suur kapp. Ja ekstra kütt. Kiirus on 6 nappi kuskil. Rohkem minna me ei või. Muidugi need appid lähevad natuke kiiremini seal, aga no... Tiisi on, kõik kõigile ei mõju. Ma olen püüan, jah. Kuskil, ma nägin, et siin oli kuskil mingi vahe ranta, et seal. Oh, ma olen viskan seal paar korda. Võibolla tõmman juba kuraku välja, võin kodu minna loodelkond. Ma ei pea Google minema. Kui tu näitasin teile, et saab kala või midagi sellist. Aga tead, mul on söök, õlut, natukene õlut, vorsti. Kõik on hästi, ütleme nii, 5+. Kõik on hästi, mul on raha, mul on tervist, mida vaja. Kõik on hästi, mul on kala, mul on tervist, mida vaja. Tra! Vaat nii. Vaat, ma arvan isegi, et siit spotist ma võiks ju kurrat kinni võtta kõige juba. Ütleme nii. Kuigi siin on püük keelatud, siis mingil määral püük on keelatud, aga keegi ei näe seda. No välja arvatud kõik need, kes klubis on. Tegelikult vist ei ole, ütleme nii, kui sa seisad paigal, tohid raalida. Mingid siuksed reeglid. Näete, siin on ju, siin võiks olla ju täpselt selline spot, kus haug näiteks istub sees ja ootab. Tule võtta, Ralf, tule võtta mind kinni. Niimoodi. Siin ma teen paar esimest viset. Haug võib täpselt siukstes väikstes kõrdi spotides sees olla siin, nii kui see. Seal on see, kus kuradi võetakse ikka sitaks välja. Seal oled juba selles spotis, kus nad võtsid välja seal paari kolme päeva, nii 50 tükki. Hea küll, vaad vedaks. Ma teen väikse võiku ja kofi. Sulle mõtlen vaid. Suitsu võrst on nii kõva, et mul. Siin nad põhjavad nagu kõvasti. Ma ei oska siit midagi püüda, ma pean ikka minema sellise koha peal, kui ma püüda oska. Ja see koht on seal 10 mäe ja mere taga, te näete, seal kus see suur torn on. See torn on, mis liikud juba, aga ta on seal. No pole hullu kihutama, aga meil ju on praegu ikka kõva napp sees. On iga oma võiku ja kohvi ära joon. Paver on kaasas, varsti peab väikse peatuse tegema, kõhjad kõhtu tühjendama. Vaid sulle mõtlen vaid. Päris hea tegelikult mõnus pühab. Elmar laulab sulle, et siin iga püüa ainult. Püüa meel. Kuule, aga ma siis söön. Siis vaatame, äkki joppab, äkki joppab. Seda puud vähetamas seal. Väga vingub, see on saar. Kuul siis. Väga vingub. Vähetasin seda saart, seda puud seal, ütleme niimoodi. Siin tal elujõudu juurde. Sest ega mul on kõik öko, mul ei ole kuskil Statoilist või Maximast. Maximast ostetud, kus see Anne kogu aeg käib. Anne valetab, ma arvan, Eesti rahvale. Pole elu sest Maximas käinud. Nüüd ta on selle teise venna ka veel selle punti sebinud. See, mis selle nimi on, ma ei tea.
musta peaga vend, kes on õhtu saates. Ma arvan, et siin oleks nagu ideaalne, seal puu all varjus on ja puu all varjus. Näed, põõs all siin varjus, see oleks ideaalne ju tal kuredi kükitada ja oodata, millal tuleb kuredi Estline läbi ja saab omale lõpu. Ei, lõpu ta ei saa. Ja no siuke koht ja siin võib täitsa ideaalne olla, ütleb nii. Teispool on samasugune, aga siin paistab, et on neid soppe tuleb järjest. Siin tuleb telk püsti panna ja ööseks jääda. Ma ei loen, ei hooli, sest ei hooli. Äkki millest ilme korrata ja ei oska sõnu, no ei oska sõnu, Ralf, õpi sõnad selges, kurat küll vedeles seal kodus patsid nii sama. Näed, siin tuleb väga ilus spot haugi jaoks. Kurat, ma pean saama paar kuradi kõvad haugi kütti siia, resti ostavad püüdereks. Võiks mingi elus sööda sisse taguda. Ei hooli. No nii, jah. Midagi, natsa on veel sõita, siis saab hakata pihta. Siin ma hakkan püüdma nüüd. Sealt sillast või sellest paadi osakonnast lähen veel edasi. Sealt poolt nurgast ma olen saanud. Siin ei ole just väga sügav. Võibolla sõike meeter on vett. Et ideaalne. Elektri tagavadega olemas olevad ühendused Rootsi, Poola. Ja siit nad püüavad päris palju, nii et noh, kui toodab hästi vaata, siis võib-olla näete ka põhja. Esimest korda peale Nõukogude Liidu kokkukukkumist. Siin võib natukene aega veeta, sellepärast siin nad saavad päris kõvasti. Ei ole tänavu ühtegi Venemaa ettevõtet. Küll aga on suurem ukrainlaste delegatsioon vahendab ärileht. Oba! Otsas! Yes! Otsas! Ma pole saanud kaks pised teha, ainult! Täitsa perses kaks pised ja juba on ange, juba on otsas, reis! Kaf! Leegitsev, kaf! Ma ei tea, mis asi see on. Nüüd aug on! Rammuretse sa kuldne kuu minu arm samale. Laulge ikka seda laulu. Kõik on hästi, mul on kaala, mul on tervist, mida vaja. See on midagi suurt. See võiks suur lõhe olla, oi plaad. Suur lõhe. Ei ole, see on augi pois. Augi pois! Ta-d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 a-
Nöör läks puruks. Mis võt? Oota, need on kummi hinneid vaja. Mis mõttes? Nöör läks puruks. Kes siuk asi võimalik? Nii! Siis hakkame nüüd haugi kinni püüdma. Nigu vanasti. Nigu mu vana isa püüdis. Vahet ei ole. Niimoodi võtab haugi kinni. Vanakooli Taani kalur. Ära sikud. Jere! Parim! Mida perset? No tere haugi poiss. No tere haugi poiss oled, jah. Kuidas läheb siis? Täna ei läinud just kõige paremini. Teil on üks läbi 6 minutit, te kuulete. Taidatambo! No mis on? Korva tagant sügeleb sul, jah. Korva tagant sügeleb sul. Lennikloma lugu just nimelt ühe koera naljaka harjumuse kohta. Seega, kui tegelemikud teevad, kui tegelevad, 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 kui
Oha, sain laini vähemalt kätte. Väga hea. Väga hea. Mida perset, see läks katt. See on tunni alguses, võtaks kohe ühe sellise loomi silmus, et sendi kuuski kuule, kui suur see hoitav oled? Ja pankid lubab anda ka just rakkeres lõnud pank laulipidu, nii et seal siis saab ka teda näha. Aga praegu panen peale tema riisingi kolme number. Huvitav, kuidas me siin kaalud saaksid? Ah? On sul mingi ettekujutus, kuidas ma su ära kaalud saaks? Ah? Nüüd on päris juraks. 3 kilo võibolla. Puusalt panna, et 3-4 kilo kuskil. Võid olla väh? Võid olla see kui 3 kilone? Jah, võid olla küll, jah, mine. Ja ütle kõigile! Pavel! Yeah! Teema nii! Ma tigeb kalapik Taanis. Taani kaluriga. Siin ei ole midagi. Ma võidan teemoni! Nii, nüüd jälle otsad saab. Liiga lihtne. Selle kalapüük läheb liiga lihtsaks. Sa pole siin püüdud üldse. Mingi ma ei tea kaua. Sa teid ole mingi 10 viset kokku. Parandasin seda otsa ja viskasin 2 korda veel. No võt, ui plööd, mis sisse rõistud. Mis see oli siin? Lõppas päris veest välja. See on vähe väiksem varv. Tartu maantest kuni 7 kilomeetri kaugusel. Ära rabele! Selle ma söön ära vist. 588. Oli hea küll, aine. Oli hea. Estlant on väga hea, ütleme niimoodi. Süüa sul meeldi. Süüa sul meeldi, jah. No nii, haugi võis. Sa oled nüüd gramm väiksem. Äkki see üks võra läheks ära koju, selle võrse kalapühk on siin liiga lihtne. Näita. Tee suu lahti. Tee suu lahti. Lapsele kui kogu perele kuni 33% soodsamalt. Kaitse oma nahka ja naudi päikest muretult. See on terve suve valem. Tule apteeki, kui teil ei mugavalt kui... Au! Apoteeka tund... Tõtõtõtõtõtõt. Seda on päris keeruline ette saada. Ise välja. No, paisivis. Kui suur sa oled, ah? Mis ma pakume? Ma arvan, et sa oled võibolla... Sõike... Et tal on siin mingi... Iga küljes, noh. Mine, mine, Solberg edasi. Ja räägi kõigile, et siin on väga kõva kalur. Mul midagi. See on 6. kala mul praegu. Te võibolla ei usu, aga noh. Ma ei tea isegi, mis kala see on. Ma arvan, et see on aug jälle. Aug, jah. 6. kala. Oh, see on väike. Võibolla selle peaks läks. Ei, see sürd. Ma olen minema. Sellepärast, et ma ei viitsi niimoodi püüda. Vaata, neid kalu ei ole mul nagu... Mul ei ole nagu neid vaja. Sellepärast, et ma ei söö neid, ma ei turunda neid. Mul ei ole mõtet seda kala piinata niimoodi. Ei ole lihtsalt mõtet teda piinata. Aga noh, nüüd on vähemalt näidat. Nõgid, kus siin ees lõi praegu. Teid see lõpp. Siin on ikka tõesti teda paksult ja kuigi ma ei arva, et see üldse hea koht siin on. Ma
mul on üks pot siit edasi kuskil minna 40 veel 40-50 mintse. Aga noh, kui sa ise vaata, ma olen ikka kalamees, ma pean respekteerima seda, et kui sa kala ei söö, siis sul ei ole mõtet norida kallal. Kõige kalur nii ei tee lihtsalt. Lääne mere kalda peal, Taani mere kalda peal, elab üks kalur seal. Näed, võtt oli. Kongs puhas võtt. Kuule, see läheb natuke naljakaks. Ma pakin oma asjad kokku, läheb minemise. Ma võibolla püüan merikat sellepärast, et see tundub minu jaoks täiesti pointless. Pointless, sest ma ei viitsi niimoodi püüda, kui ma ei saa. Kui ma pean, see on nii kui selle lolli kala püüdmine selle suure ninaga. Mitte midagi teha taga ei ole, sest püüad. Ja augi samamoodi, mis ma kiusan teda. Mis ma kiusan teda? Nii, need on väga hea visata sinna, saad sopi. Ma viskangi paar korda veel siia ära ja siis tõmban ära koju. Ma olen juba 45 minutit püüdud siin ja ma olen seda kala piisavalt saanud, ütleme nii. Lääne mere kalda peal, nüüd hakkab see kummitama. Elas üks ilus kalur seal. Ma peaks kopima selle parooli või selle meloodi ära ja tegema ümber selle oma lauluks mingisuguses. Noh, siis võibolla ma saan summeri kes paar käitukat, aga noh, vahet ei ole. Ma ei ole nii kaugel vajat, et siia tuleb. Siia tuleb, et ole mingi kätik ei saa. Au! Ja mis tal selle vastugi on, kui ma tuunin natukene ilusamaks? Vaata, nüüd on kõik kuulnud seda Lääne mere kalda peal. Nüüd ma tuunin ta teiseks. On midagi huvitavad, panen juurde sinna. Siis võibolla koos, siis hakkame koos laulma summeriga. Ma laulan oma osa, ta laulab oma osa. Laulame duetti, ütleme. Jah, see kõlaks ka väga hästi. See kõlaks ideaalselt. No lebarulja, lebarulja! Mis? Näed, suur kaugatuma tuleb. Kus kohast võiks veel proovida? Ain viitsigi rohkem proovida, lähen ära koju. Teen väikse kuredi selle ja ongi korras, aitab küll. Mis ma ikka veel offerdasin? 6 tükki olen mu kätte saanud. Et selle tunni aja kohta ütleme väga super luks. Vajaks saab seksi ja selle mis ma siin püüdnud olen mingi tunnikene. Oi, bläed! Võt, räägisin teiega. Võt, seal võibolla saare otsas, võibolla saaks mingis sükse suure, gigantilise 20 kilose. Aga ma arvan, et ta ei saa olla siin, kui need väiksed ulbivad, siis see sööks need väiksed ära. Ebanormaalne, super helistus. Jõudsin koju. Sõber helistas, tule punasele järgi. 41 punast keris välja ühe latiga. Kujutate ette, 41 punast. Ma arvasin, et ma traalisin kolme latiga ja kõik oli õige. Meie tase, kõik oli super reis. Ma võtsin välja seal 28 tükki on rekord. Kolme latiga, need loisid taga, tüübil loisid midagi taga ka. 41 punast keris välja, kokku 48 kilo, no täitsa pers. Väiksed, aga no kilosed üle kilosed, aga no täitsa lõpres. 41 tükki, no see on ikka hullu maja ümber majares.
täitsa sürgu, palju seda kala peab olema. Aga noh, ma hakkan tegema nüüd. Tööle!